Moie Kanner, hei ass d'Laura. Ech hu rëm eng richteg flott Geschicht aus dem Kolibri Kolibra fir iech. Et ass eng Geschicht aus Afrika, fir genau ze sinn aus Ghana, a si heescht Déi gescheitste Spann vun der Welt. Et war emol eng Spann, déi Kwaku geheescht huet. Déi Spann huet sech all Dag driwwer geiergert, datt et bei de Mënschen sou vill gescheit Leit gëtt. Dofir huet se sech gesot, Elo gees de op d'Rees, da sammels de déi ganz Gescheitheet an da versuergs de se gutt fir deng Kanner. An hirem Haus huet d'Spann sech e grousst Dëppe geholl. Do wollt si déi ganz Gescheitheet dramaachen. E puer Joer laang ass d'Spann duerch d'ganz Welt gereest. Iwwerall huet si de Leit ganz komplizéiert Froe gestallt. Wa s'eng gescheit Äntwert krut, huet si séier den Deckel vum Dëppen opgemaach an d'Äntwert an d'Dëppen eragespäert. D'Leit hunn iwwerall grouss gekuckt. Si wossten net, firwat dat gutt wär. Wéi d'Spann geduecht huet, Elo hues de déi ganz Gescheitheet aus der ganzer Welt gesammelt, huet si sech nees op den Heemwee gemaach. Elo ass d'Kwaku méi gescheit wéi all d'Mënsche mateneen, huet se ënnerwee gesong. Well si gefaart huet, déi aner Spanne kéinten hiert Dëppe mat der Gescheitheet dra klauen, wollt si et emol e puer Deeg laang am Bësch verstoppen. Eréischt duerno wollt si hir Kanner bei d'Stopp an de Bësch féieren an hinnen déi ganz Gescheitheet vun der Welt ausdeelen. Wou soll ech nëmme mäin Dëppe verstoppen? huet si fir sech gegrommelt. Si huet laang iwwerluecht. Du sot se sech, Ech verstoppe mäin Dëppe ganz uewen an engem Bam, do kënnt keen drun. Si huet sech dat grousst Dëppe virun de Bauch gebonnen a probéiert, de Bam eropzekloteren. Mee well d'Dëppen ze grouss war, kumm si net mat den Äerm a mat de Been un de Bam. Dräi Deeg laang huet d'Kwaku sech all Méi ginn, d'Dëppe mat der Gescheitheet uewen op de Bam ze bréngen. Si ass ëmmer nees op de Réck getrollt an huet sech all Kéier béis getuckt. Awer si huet sech net ginn. Si huet souguer ganz vergiess, datt s'am grousse Bësch bestëmmt nach aner Plaze fonnt hätt, fir hiert Dëppen ze verstoppen. Wéi si grad nees eng Kéier um Réck louch a mat de Been an der Loft gestruewelt huet, koum en Hues laanscht an huet ganz verwonnert nogekuckt. Wéi d'Kwaku endlech nees op de Been stoung, huet si alt nees probéiert, de Bam eropzekrabbelen. Den Hues war ee guttmiddege Kärel, hie wollt onbedéngt dem Kwaku hëllefen. Moie Kwaku, sot hie frëndlech. Wéi d'Kwaku dat héieren huet, ass si sou erféiert, datt si alt nees op de Réck gebonzelt ass. Dat grousst Dëppen ass op hirem Bauch leie bliwwen. Den Hues ass séier erbäigesprong an huet d'Dëppen erofgezunn. Wat hues du dann an deem groussen Dëppen do? huet hie gefrot. Dat däerf ech dir net soen, sot d'Kwaku, et ass streng verbueden, doriwwer ze schwätzen. Gutt, sot den Hues, da wëll ech dat Geheimnis och net wëssen. Ech hunn dir eng Zäit laang nogekuckt, wéi s du wollts op de Bam klammen. Firwat hues du dir dat grousst Dëppen dann op de Bauch gebonnen? Wär et net vill méi komoud, du géifs dir et op de Réck strécken? Wat sees du do? huet d'Kwaku gejaut. An ech hu geduecht, ech hätt déi ganz Gescheitheet vun der Welt a mengem Dëppen agespaart. Mee lo gesinn ech, et gëtt nach ëmmer méi Gescheiter wéi mech. Wësst der, Kanner, natierlech mengt den Här Hanky Panky, hie wär och schrecklech gescheit. Hien huet och säin Deel bäigedroen an huet gesot, Och wann et kengem vun iech all gefält, ech sinn dee gescheitste Mann vun der Welt. Ech kennen d'Nimm vun alle Kéi, Bella, Bucci, Carla an nach méi. Ech weess och d'Nimm vun alle Pippelcher,. Butzi, Batzi, Lutschi, nee wat Stippelcher. Da weess ech nach d'Nimm vun all Automobil, Vento, Dento, Lento, oh mei, et gëtt der vill. An ech weess d'Nimm vun all de Seejomëssen, Kribbel, Krabbel, Dribbel, Drabbel, Drubbel, Knubbel, Rubbel, Wubbel, Rubbeldi-Dubbel a Kribbeldi-Krabb. De Kinnek heescht Van der Al Schlapp. Hie kënnt aus den Ardennen, Dir wäert en dach sécher kennen. Also, zu deem Quatsch do vum Här Henki Penki hunn och de Kolibri an d'Kolibra eppes ze soen. A si hu souguer eng Fro un Iech. Passt mol op. Ho mei, den Här Henki Penki bretzt sech e bësse vill. Awer vläicht mécht hien nëmmen de Geck. Da kënne mir him hëllefen, komesch Nimm z'erfannen. Zum Beispill, den Hond heescht Billy Bill, de Fotograf heescht Otto Foto, d'Päerd heescht Franz Buuschteschwanz. Wie weess nach besser Nimm? Sou Kanner, lo ass et un iech. Fannt dir och witzeg Nimm? A lass!